ponovo Srđan Knežević. Evo dobrog napada, međutim pobjegla je lopta Ljajiću. Lekić ostavlja sada za Isaha. Griješi Isah, nije uspio ni Savio do lopte. Evo još jednog dobrog napada Partizana. Moreira. Ninkov, da vidimo ko će biti brži. Stamenković, šansa za Partizan i vodi Partizan 1-0. Strijelac Dijara. Partizan, dakle, na stadionu Crvene zvezde vodi sa 1-0. Sam početak susreta, veliko oduševljenje navijača Partizana. Greška odbrane Crvene zvezde, ali sve je krenulo tamo još na sredini kada je loptu izgubio Isah. A ovdje Dijara se bolje snašao od Milotića. I Partizan, dakle, vodi sa 1-0. Četvrti minut, Almani Dijara. Velika prednost već sada na startu za Partizan. Kleo bolji u skoku od Savija. Njetijević. Savio. Jevtić, dobar centaršut i 1-1. 1-1. Drugi minut, kada se to najmanje očekivalo, Crvena zvezda stiže do izjednačenja. Vidjet ćemo ko je posljednji igrao ovom loptom, da li je to baš Lekić ili je možda čak i autogol igrača Partizana. Teško je odavde zaključiti, ali ipak mislim da je ovo autogol Srđe Kneževića. Da, Srđa Knežević je igrao posljednji ovom loptom. Biće zanimljivo da vidimo kome će biti pripisan ovaj pogodak. Dakle, klasični autogol. Oficijalni spiker kaže da je Lekić strijelac, ali vidi se dobro da je Knežević posljednji igrao ovom loptom. Najviši tamo u skoku Marko Jovanović, sada ide Ljajić. Dosta prostora za Partizan, za kontranapad. Kleo, Milotić još uvijek ne kreće na njega. Kleo, udarac Klea i Partizan vodi 2-1. Partizan vodi 2-1. Kakva neopreznost odbrane Crvene zvezde, ovo je zaista za ne povjerovati. Pustili su jednostavno Klea da radi šta hoće. 61. minut, dozvolili su mu udarac. Milotić je mnogo čekao, nije krenuo prema njemu i Partizan vodi sa 1-0. Pogledajmo još jednom dok se namještao Milotić. Kleo je našao prostora za udarac, sjajno je pogodio lijevu stranu Stamenkovićevog gola i donio prednost Partizanu, koji ima igrača manje već 13-14 minuta, ali ponovo ima rezultatsku prednost. Postiže pobjedonosni gol i donosi pobjedu Partizana. Toliko, poštovani gledalci, što se tiče ovog susreta. Doviđenja i prijatno.